Eesti võitja 2015. Palun räägi nüüd lähemalt, kuidas on tunne ja räägi ka koerast. Üsna märk tunne tegelikult. Aga väga-väga rõõmus. Et ma ei suuda siiamaani tegelikult väga uskuda, et on ju 14 kuun ja see oli esimene näitus meil pärast kutsiga klassi, et ta viimati käiski näitusel Tšehis ja siis ta oli 6 kuuna ja ma pole isegi vahepeal väga palju trenni teinud. Et ma ei suuda kirjeldada osana. Ja kuidas on koera nimi? Tema on nüüd Coletta Fly High, Cyrus koduselt. Ja tema on toodud mul Poolast. Ootasin ta päris kaua, et ma valisin ta tema isa järgi, et ma ootasin väga pikalt tema isa järglast, jukast head järglast. Ja kui ma teda nägin, siis ma teadsin kohe, et see on minu koer. Ma nägin ka korduvalt teda eile, et kuidas teil eile siin läks? No eile läks sama hästi kui täna peaaegu, et võitis siis juniorid samamoodi ära, et mida ma veelgi rohkem ei osanud oodata, et